Si mwa, mo ti ena pouvwar la, mo garson, mo ti pou met 15 mwa. Hein? Ah wi. Me sa ou fer, ou fer tou patron leker arete. Ah, ben, ekoute. Pa krwar dan Per Nwel, pa krwar dan Per Nwel. Pa Nwel. Ki pa krwar dan Per Nwel, pa krwar dan Per Nwel, akoz sa zanfan aret krwar dan Per Nwel. Voilà. E bann zanfan ena rezon, kote ou. Non, do. The Crazy Show vous est présenté par Tech World. Per Nwel! Ah! Ki ave? Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Wi, ho, ho, ho! Hein? Fer ho! Ah, pe fer ho, ho, ho! Wi, ho, ho! Ay, silvouple, mete aircon lor 17, silvouple. Wi, monte! Ho, ho! Ho, galba! Ah, monte! Ho, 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 galba! Ho, galba! Ouh! Ale, zenerik. Families, bonzour, bonswar. Zordi enn emision spesial, nou ena avek nou le Per Nwel. Ah. Per Nwel, bonzour, bonswar. Bonswar, bonzour. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Touzour ho, ho. E pou akonpagn nou, kom dabitid, nou pou ena Brian Buckland. Salut. Ki la pou met tchoula zordi ek Per Nwel. Normal. Per Nwel, ou'nn vini, ou'nn amenn enn kado pou nou. Wi, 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 bien sir. Mo trouve zi la. Ah wi, wi. Gout sa. Gout sa. San konservater, san koloran, san arom artifisiel. Eh, bien bon. Wi, tre bon. Wi, bon. Gout sa, alor, zot si zot anvi gout sa, sa zi la, mo konsey zot. Bien bon. Bravo, Per Nwel. Wi, mersi. Mersi pou sa kado la. Wi. Premie kestion ki nou pou poze. Wi, santi ou lib, santi ou lib. Alor, kouma ou'nn vinn Per Nwel? Ah, mais ça, c'est de génération en génération. De père en fils, de fils en père, ainsi de suite. Et de grand-père en fils. Toute la famille, c'est la famille Noël. Ah, la famille Noël, d'accord. Wi, wi, wi. Mo gran arrière grand-père, mo gran-per Bizael, Bizael, li ti apel Nwel. Lerla li dir de zénérasion an zénérasion, apel nou Nwel, parski nou ti kontan done. Ah, zot kontan, wi, nou donn kado. Oh, wi, wi. Nou kontan donn kado, wi, fer plezir, tousala. Be nou done, done ziska mintnan, e nou ankor pe done. E mon fis inn vinn per. Ah, félisitasion, Nwel. Félisitasion. Félisitasion, Per Nwel. Cheers. Cheers. Sante. Sante, Merry Christmas. Bien bon sa zi la. Sante la? Non, se pa sa sante la. Non, non, non. Ah, pa sa sante la. Non, non, cheers, sante, nou dir, cheers, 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 voilà. Oh, sorry, parski mo vinn enn lot pei, hein, epi adapte. Normal. Wi. Per Nwel, la, an se moman, ou kone 65 an, pansion. Ayo. Donk, eski sa finn afekte ou, kouma dir, ou bizin retourne pou travay, parski pansion vinn 65 aster? Ah, Nadim, Nadim, si to ti kone kouma sa met mwa dan lakle. Ah, dan lakle. Wi, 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 dan lakle. Mon piti, se grav. Deza la, mo pran. Sa pa fer leker plezir, alor. Ben wi, se terib, hein. Mo ti krwar mo pou al rant an retret la, biento la. La, li'nn pous li 65. Ankor 5 an de travay, 5 an de transpirasion, 5 an de soufrans. E pa zis sa, mo bizin pran mo bann anplwaye ki'nn fini pran laretret. Mwa, mo dir mersi, bon debara, lavi koumans a fini a 60 an, mwa, mo kontan. Alala, 65 an. Ay, ay, ay. Wi, e zot fer lasies lor volan. Ah, kan zot lor la renn. Wi, renn. Wi. Anfin, zot pa lor larenn. Anfin, ou konpran. Pa lor larenn. Wi, wi, sinon. Per Nwel. Wi. Enn kestion ki, kouma mwa, mo ti a kontan poze. Bann zanfan, eski ou trouv bann evolision o nivo bann zanfan? Ah, wi, wi, wi. Parski mo kone lontan, nou ti pe dir zanfan fer bon, wi, bizin gagn kado. Wi, parski aster fode zanfan fer move pou gagn kado. Be wi, mo osi, mo ena sa problem la. Ah. Parski pou li pa fer move. Wi. Mo bizin donn li enn kado. To donn li enn kado. Wi, wi, pa fer move la. Hein, donn zot tablet, donn zot portab, donn zot tousala. Dir ali la, res trankil. Gete, gete, res trankil. Ah ben, bon, mo bizin nek prodwir, prodwir, prodwir. Tablet la, kot sorti? Wi, defwa Tech World, defwa ena verni, non verni. Sa depan bidze. Ok. Wi. Ah wi, kot Tech World, ena 50 poursan promosion. Ah wi, wi, wi. End of year sales. Ah. Mo'nn trouve, dapre bann ti sondaz, ki ena boukou bann adilt osi pe pran bann kado aster, pe dir. Ah, ben wi, ben wi. Get mwa, get mwa, get mwa. Bann adilt, ah, ben, laplipar, nou'nn fer resansman, nou'nn chek enn kout la, tou bann madam ki pe aste bann toys. Ah, bann madam pe pran bann toys. Bann madam pe rafol bann toys se dernie tan, sirtou dan sa period de saler la. Ah, se terib. Ah, c'est le trend du moment. Wi, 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 wi. Boukou de toys. Ok. Wi, sa, la, si mo gagn lot travay avek bann litin ankor, tou bann toys ki zot pran la, zot dinamo inn gagn bate. Lerla bann la repare, repare, repare. Anfin, mo pa kone, me mo trouv li marse. Ah, ok. Bien, pourtan li marse. Wi. Per Nwel, li roule. Nou ena enn litin ki pou vinn zwenn nou la dan deziem parti emision la. Wi, wi, wi. Parski ena bann revandikasion a fer. Wi. Alor, nou revinn lor la zis apre sa poz vre pib la. Ale, jingle. where quality meets comfort. De retour an studio, e la nou ena avek nou Tigoun, Tigoun 777, le lutin de Pôle Nord. Tigoun, bonzour, bonswar. Bonzour, bonswar. Alor, Tigoun, nou konpran ki ou ena bann revandikasion a fer o Per Noel. Toutafe, toutafe. Alor, dir nou, ki ete sa, ki revandikasion ou ena pou fer? Depi lontan, mo pe dir Per Noel koumsa, pa pe gagn ase saler, bizin mont mo saler enn tigit. Mont ou saler? Wi, mont mo saler. Non, me la, de tout fason, ou ti pare pou al aretret. Toutafe. E malerezman, retret inn vinn 65 an, donk ou bizin rekontign travay. Koko, sa fer mwa tris, terib. Me wi, se... Ti prepar mwa pou al alaretret, mo dir ou, get la, pe bizin travay. Me Per Noel, Per Noel, mo sipoze so lakes vid. Ah, be wi, me lakes vid, kouma mo pou fer sa? Dir mwa enn kou mem, hein? E li lor 59, li gagn 60, li ti pe kontan. Hein? Toutafe. Oh, ti Noel osi. Me la, savedir ou pe rod plis saler, sa ki mo pe konpran. Plis saler, mo bizin plis saler, vwala seki mo pe rode. Me, plis saler. Mo pa pe bizin plis ki sa, mwa, plis saler, mo bizin. Kouma mo pou fer sa, mwa, Tigoun? Per Noel, nou bizin konpran zafer. Eski prodiksion zouzou pou arete pandan, eski pou fer lagrev, ki pou arive la? Ayo. Me toutafe, si mwa, mo pa fer livrezon bann zwe. Ekoute, kisannla ki pou fer, Per Noel? Nou pa lor enn, ki pou fer sa, li? Non, me nou pa lor enn plato deba, lor enn plato tele, lor enn, anfin, plato tele, pa enn plato radio. Wi, lor enn plato tele, me non, nou kontan fer deba, parski sa kalite deba la, me nou la, sa dan fami. Deba ou pa deba, Per Noel. Ki sa? Depi lontan, me Per Noel, eski li pa posib ki ou donn li inpe plis saler? Oh, si ou anvi inpe plis saler, ou anvi inpe plis saler. Me travay Moris fout ou. Mo pa sipoze dir ou sa, Per Noel, avek tou respe ki mo ena pou ou. Devan lor plato koumsa, mo kreve. Oh, mwa kreve saler, deza depi mo vini la, pe monte, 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 ho galba. Kifer ou pe dir travay dan Moris? Be isi ki ena saler. Dan Pôle Nord kot mo pa ti ena saler, mwa. Ah non, mo panse se pa sa saler la ki li pe koze. Ah, li pa pe koz tanperatir la, li. Non, pa tanperatir, li pe koz kas. Kas. Otan pou mwa. Ah, pa sa, Patrice. Sa, wi, ena sa, kas. Ah, li apel Patrice, si? Anfin, mem si lakes vid. Patrice, li ve dir Patrice. Non, pa Patrice. Non, pa Patrice, sa. Ayo. Ayo. Me, ot sa ki mo pe trouve, parski Tigoun inn fer so travay, inn avoy mwa bann pwin, inn ekrir lor mo skrip. Ah. Li pe dir ki 14em mwa osi, zot pe rode, 14em mwa. E ou la tret. Mo dir, non, li pa bon. Sa, le 14em mwa osi, nou pe rode, pou gagne. Ou fer tret, sa la, ou fer sa. Ti dir ou al alaretret, pa fer tret dimoun koumsa la, wi. Per Noel, c'est l'heure de la question, eski ou krwar dan Bonom Noel ou pa? Brian, large kestion. Eski ou panse gouvernman pou respekte so bann promes? Ah! Se enn tre bon kestion. Si mo dir ou, nou fer enn ti kas-kas Nikola dan ki labarb? Sa depan, si ou swazir adrwat, swazir agos, gete ou mem. Ale, fer kouma mo swazir agos. Hein? Me si ena ladan, ena, si pena, pena. Eski ou panse sa lane la pou gagn 14em mwa? Si mwa, mo ti ena pouvwar la, mo garson, mo ti pou met 15em mwa. Hein? Ah wi. Me sa ou fer tou patron leker arete. Ah, ben, ekoute. Pa krwar dan Per Noel, pa krwar dan Per Noel. Pa krwar. Ki pa krwar dan Per Noel? Pa krwar dan Per Noel, akoz sa zanfan aret krwar dan Per Noel. Voilà. E bann zanfan ena rezon, kote ou. Non, do. Ou koz ou madam ki pe anvi aste rido, et cetera. Eski ou krwar sa lane la, anfin, lane prosenn, bann madam pou aret lager zot bann misie? Ay, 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 ou kone depi ki deseni bann la pe sanz rido tou le lane? Hein, bann la pa'nn arete sanz rido, mo garson. Mo krwar mo'nn fini reponn ou kestion dan sa kestion la. Zame pa pou fini sanz rido. Zame lapousier la pa pou fini. Toulekou li pou souye, li pou souye, li pou souye, li pou desouye, li pou tou. Eski ou panse permi a pwin? La ou fer mwa tou rouz la. Pou koumans, pou diminie aksidan dan Moris? Ben, ekoute, bann la inn esey mont lamann, mont lamann, la, mwa, mo fek gagn enn 2500, li gagn somey lor volan, eh ben, mo bizin peye, hein. Pa mwa ki gagn somey, bann renn la, bann renn la. Ou kapav fer dimoun konfians. Li pa otomatik sa, bann renn la? Non, li gagn manuel parski otomatik ser. Ah, dakor. Otomatik ser, nou pa'nn pran ibrid sa lane la. Hein, ben, ekoute, nou bizin fer avek le mwayin di bor, vi ki lesans inn bese, e par 2 roupi 50, e ben, vwala, nou dir, nou repran nou bann vie masinn, se enn ti Mahino ki li pe ale avek de... Per Noel konpran finans. Ah, ben, wi, wi, wi. Sirtou finans, sirtou finans. Sirtou. Sirtou kan ena bann anplwaye koumsa. Bien bizin sa dan nou pei, bann dimoun konpran finans, sa. Wi, kan mont saler koumsa, li sourd, li sourd. Tigoun e Per Noel, wi. Bon, zot ti vinn la, zot ti sipoze pena, pa gagn lager. Non, nou pa lager. Nou ti pou sant enn ti sante pou nou, kom fin de sa emision la. Ah, wi, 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 nou repran lasanson de Serge Tino Rossi. Ti Gouni gagn linspirasion pandan so period de retret. La vie commence à 65 ans. Allez-y, chantez. Allez. La vie commence à 65 ans. Mo napa pou gagn mo pansion. Deza ledan li ena pena. Mo finn koumans gagn konsesion. Lavi koumans a 65 an. Li pe fer mo pandan kouran. Bon, saler la pou gagn, pa pou gagn saler la. Li vinn nek lager, ena ki fer sa. Wi, wi, dakor, nou nek dan kouran, wi. Get sa, lespri de Nwel. Bwar enn ti zi osi, bwar enn ti zi, gout sa. Ah, voilà. Ah, ouais, ouais. Sante. Joyeux Noël. Avek gout sa, ouais. Sapin, oh, allez, forêt, Allez, lemision konplike zordi, se vre, hein. Allez, mo swet zot tou, an tou ka, enn joyeux Noël, bonn ane, amiz zot bien, amize bien, avek moderasion, pa abize. Donk, Crazy TV, nou revini lane prosenn, nou fer ankor enn ti poz, lane prosenn, an 2026, zanvie 2026. Joyeux Noël e bonn ane, Nadim. Joyeux Noël e bonn ane. Joyeux Noël e bonn ane. Perdi letan. Allez, allez, allez.